Хьан амат. Дешнаш Хизриев Адаман. Хьан исбаьхьчу амато ойла дӀа а яьхна, стигалан Ӏаьржашкахула тӀума кхерч а лелла, юха чӀебарлойн лома охьа а йисина, оцу охьадогӀучу шовданца оргахех схьа а кхетта, шаьш шайн лаамехь цӀа йирзинчул тӀаьхьа, юха а махо а лестош, ткъесо садӀадаьхьна гӀаргӀа санна, малхбузехьа ойла дӀаяьхьна. Цо дегӀан чалха шена тӀаьхьа кхойкху, цуьнан аз дагна тайна, мукъаме ладоьгӀуш санна, Ӏехавелла Ӏаш карор-кх суна со, хьо йолчу махка садӀагӀерташ. И мохк сайн даймехкан йиш тарийна, кхин хийра иза а ца хета суна-м. Цуьнга сатийсам а ца хуьлу сан кхин эшна, кхин кӀезиг. Цунна генавалар даймахка валар санна дазлой карадо. Йист йоцу хӀорд санна долу и гергарло Ӏама хила дисахь, и ла а деза-кх сатоха Ӏеминчу сина.